Jotono khulumkha tei phung kaham. Phainai 5 tarik February, 5th February o chini Tipra Motha Party ni Foundation Day eba achaima sal chwng palainai. Aboni bagwi joto chini rangchakni takhuk tei bukhuksong tei chini Tipra Mothani warrior rokno ang koboknai, jotono hohom dodom khlaigwi, kaham kwrwng khlaigwi, para para o, amchai amchai o chwng chini achaima salo chwng palainai. Chwng jotono sai mano Tipra haste o, obono puila chini laibuma o chini Tipra Motha Party 13 jon MLA chwng kwplai wngo. Tei chwng Tipra hasteni second largest chwng political party. Aboni bagwi chwng chini manthai sokthaino, chini constitutional solution, chini Greater Tipraland no chwng twiwi teibo kwrak khai chwng chini chubano, chini movement no chwng khainai. Aboni bagwi ang koinai joto Tipra hasteni takhuk bukhukrokno, phaidi chwng jotono kha kuphur bai, kha kwchang bai khe phainai 5 tarik February o chini achaima sal, Foundation Day, Tipra Motha Party no chwng kaham kwrwng khe palainai. Hambai, khulumbaikha.